Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. All Rohingya Scholar Group or murubbi kiram, alem ulama, activist báin ol, bála asó buli acá gorí, Allah beggúnore bála rakó. Hóbor abot tulai de báin dor beci cúkuriya. Yián to ekkán hóbor uri aiccé diya, foto mazé dekó de Rohingya maiyafuain. Ziín niki hóbor yián óilde asé BBC ttu publish goijjé de hóbor. Toi akéri mazé hóbor yián faiyé hoddé diya direct tuli diyé de hóbor en hoilé. Toi yián mazé onora ziín dekór iín Rohingya maiyafuain iín de asé goto hotodin age de asé iín dóijjil de Eraudi Dhaingor mazé dóra foijjil de iín eriya. Toi Eraudi Dhaingor mazé ziín dóra foijjé iín de asé iín hoñtolé de dóra foijjé onora hoi fare, edin naháilla dóra foijjil de ere de asé taráre dóri raikké Rohingya 104 zon hoiyaró. Ere maiyafuain morotfuain ókkol endilla gurafuain ó accíl. Te endilla hóboror mazé asé taráre dóijje de naingesa, taráttu honó esbat nái, naingesa sizor ekket nái de tolla buli neme peco gorédde ziín niki border farar de endilla ekkán mosola loi aró de asé taráre endilla zat de ere de asé hókumotor de asé ziín niki immigration or part asé tará átor mazé dóra faiyé. Endilla dóra fai bade asé taráre kaida kanun motafek asé taráre endilla ziyólot, ziyól maijjé de endilla ekkán hóbor aiccé de eriya. Toi ziyól hodún maijjé de yián de asé ere aijjó no leké, lekin ziyól maijjé taráre. 1 bosór, 2 bosór, 5 bosór maribó hámaka kiyólla ere. Ziín niki attú attú ami ziín niki honó ekkán esbat, ziín niki kessú nái, foto wagera nái de endilla hodún manúic zodi e zagat e zagat zaile lok faile kaida kanun ziín niki luwam jiccere thana ziín niki upoidde asé, ziín niki immigration or kanun asé, ítara kanunor mazé ítarare ziyól dóa de, ziyól adde fain mare de endilla kanun asé wa. Toi yián de asé, ehón ziyán niki Eraudi Dhaingor mazé ehón refugee, iín de honó refugee no, lekin refugee ttu giyé de endilla manúic ókkol beci issá. Ziín niki Aikkabar IDP camp ottu giyé de asé endilla, Bangladecor refugee camp ottu giyé de asé endilla, baáror public yó giyé de asé. Toi iín beggún de asé zoma ói aró 104 zon edin ekkán bot loi aró de asé giyé de hodún manúic ziín dóra faiyé eriya. Toi de asé Eraudi Dhaing hon zaga ekkánor mazé taráre endilla gari lama diyé, endilla bure de asé lama diyé, tará soror mazé lok faiyé de endilla ekkán hóbor accíl, endilla 104 zonor hóbor yián de asé endilla, ziyán niki Eraudi Dhaing de asé, giyé de asé endilla, macor mazé asé taráre dóri raikkíl endilla ekkán mamela eriya. Te ehón de asé taráre endilla ziyólot mazé ziyól maijjé buli hoiyaró hóbor yián aiccé. Te hóbor yián de ziín dekór iín Rohingya maiyafuaindor hóbor. Te yián óilde asé BBC ttu publish goijjé, Eraudi News or, Eraudi Media, Eraudi Dhaingor mazé asé dóra foijjé de endilla Rohingyar mosola eriya. Te onora buzí faijjó buli acá gorí. Te ehón hakikotor mazé asé zedún ekkán hotá hoitó sailé, zedún manúic ókkol dóra faiyé, zedún manúic ókkol dóra faiyé, endilla Rohingya ókkol eriya, endilla Bormar ziyól mazé zedún dóra faiyé, beggúnore ziyól di felaiyé. Te yar age yó asé endilla 5 bosór ziyól di diya asé, endilla 1 bosór ziyól di diya asé. Te itarar yó asé ziyólot di diya, itara zettót mazé ek decóttu ar decót zaibolla endilla dalalor zoriya tara ek thánottu arek thánot zaibar mana de, ere hodún zaiyaré foóñiccói. Ar itarattu honó esbat nái de, ítalla buli asé tarare ódede, Rohingya ókkol iín de asé tara endilla koumiyoti yó asé. Ar itarare card kiyólla no de, itara card kiyólla no fa, itara hon manúic, hoçiyar manúic, ken manúic, iín honó honíkka talaci no gorér. Lekin tuáñrattú esbat nái en hoiyaré asé tarare alatul de asé eddur mazé ziyólot de félai de endilla hodún moódu eriya. Te iín óilde asé Rohingyar afsus na hóbor ókkol. Te Rohingyar uore de asé beca beci muckil ókkol, mosola endilla eriya. Bormar ziyólor mazé ziyólot endilla kessú asé, Indonesia giyé de hín hodún de asé héçe ziyólot, Malaysia hodún zaiyaré ziyólot, ehón de asé ar hodún de asé doriyar mazé morer hálot endilla. Ar hodún wafes zargói de buçá ókkol iín de asé óre bacon sóre loi zargói, ítara yó ziyólot dóil. Te hálot beggún eddilla ói giyé goi, Rohingyar uore de asé ehón beggún fíçe óiye. Iín de asé loukon koum ziba asé íba hótom goríbolla buli endilla human trafficking ókkol de asé beggúnore mili zuli hótom óibolla buli asé, iín beggúnore keéngorí hótom óibo hoódde yiánore fura Rohingyar community ttu báfon sa. Rohingyar community ókkole zodi iín zodi báfa sinta no goré de óile koum endilla dorbodor ói aró koum beggún furai zaiboi. Kiyólla iín de asé ducmon óiye bol far, ziín ki ducmon ókkol de asé ehón Ziyánor uore zasé tará risarc gorér, ducmon ókkol endilla Mog bagittú endilla zasé Bormar hókumotottú networkor zoriya manúic ín zasé Malaysia fuisá no táleyo tará zai farer, fuisá héçe zaiyóre fúñzibólla buli hoiyóre loiyé loizar goi. Ar kiyé nizor fuisá diyóre zar, ar kiyé zamai ókkole héçe loizar, maiyafuain ókkol, ar kiyóre báiye loizar, báiyore báiye loizar, boinore báiye loizar, e hálot ókkol endilla loizar goi. Toi ín beggún zasé añárar ekmatro zasé Rohingyar communityr zasé, Rohingyar ekkán zasé mustakbolor zasé honó ekkán life guarantee nai fán óiye de tolla buli koum zasé ehón dorbodor ói zargói. Yá bade yó koum zaibolla buli zasé toiyar ói zargói de, ehón honikka cánti nai. Illa refugee kemot ó cánti nai, Bormar bútore yó cánti nai, right nai, ham gorí hái no farer, duk gorí hái no farer, endilla zasé honó ekkán cánti nai. Etolla buli cánti tuwaibolla buli zasé ehón Rohingya koum ókkol dec bidece zaibolla buli ze honó torika loiyóre zargói. Toi etolla buli zasé mamela ín ói zargói. Ar zaito buli, zat de hín ó zasé cúndor gorí foóñsito buli ekkán hotá accíl, lekin cúndor gorí foóñsi no faronor zoriya hotá ín beggún hoó zar. Kiyólla foóñte foóñte zasé manúic luksán ói zargói, mori zargói, endilla musibotot fori zargói. Toi ín beggúnore buzito saile ín beggúnore añárattú hótom goríbolla ekmatro zasé Rohingyar community ókkolottún hámaká hámaká Rohingyar uore zasé ekkán solla mocora loiyóre zasé Rohingya koumore ekkán buz di faron, Rohingya koumore ekkán right olla buli mati faron, hotá hoi faron, beggúnore cánti di faron, ar zasé repatriation ore zasé ekkán mozbut gorí faron, Rohingyar hókore zasé loiyóre zasé mani aró buzi aró Rohingyar zominor mazé zai faron, e hálot ókkol eriya. Toi yá bade yó zasé ehón Arkanor mazé hálot beci hóraf soler de, yá bade yó Rohingya ókkolor zasé ehón hálot aró hóraf ór, aró manúic zasé endilla zodi musibot ókkol foida ódde óile Rohingya koum aró zasé dec bidece zaibolla buli aró toiyar óibo de yián buzá zar. Toi ín beggún zasé hótom óibolla buli Rohingyar community ókkolottú hámica zasé báfon sa, ín beggúnor zimmadari óibo. Ehón zimmadari ódde beggún Rohingyar lead gorédde báiyainor zimmadari, kiyólla beggún ítarar uzu sariye, zen niki zasé party ókkol, endilla Rohingyar munazama ókkol, Rohingyar hamore lead gorédde ítararore Rohingya koumor mustakbol hoiyóre zasé Allar hukume tararore zasé niyot bañdí bori iba Rohingya koum. Etolla buli hár ekzonottú báfiyóre zasé inor ekkán fura koume keéngori cánti faibo hoddé yiánore hámica buzón sa. Te hámica zasé Rohingya koumor lead gorédde ítarattú niyo yiánore zimmadari hoiyóre buzá foribo. Yiánor ekkán Rohingya koumor mosola hán keéngori hál óibo hoddé yiánore duniyar doroza baijjat de ítara e junisaidor mosola hán keéngori joldir sáte insáf óibo hoddé yiánore hámaka e koumor montú aniyóre zasé hámman yián keéngori gorí faribo hoddé inore báfon sa. Allah beggúnore báfibolla toufik douk. Hár októr mazé in Rohingya koumor, Rohingyar mozlum ókkolor zasé sokor faní fusíbolla buli hár zonottú zimmadari. Aziya ziyán hóbor uiththé yián óilde zasé, Erawdi Dhangor mazé zin dóra foijjé 107 zon, inore ziyól diyé de yián ekkán hóbor eriya. Statement ot dilla eriya, Ciya za hoddé hókumotor hañsé leikké de, ítara dorhás leikké de. Rakhine party ziba asé, Rakhine Usom party buli hoiyóre ziba asé eriya. Ziba niki Doctor Aye Maung tarar party asé ibá. Te íbar torfóttu tara Luwa Usom committee r torfóttu tara endilla Bormar hókumotor hañsé lekér. Toi aziya 21 tarík Junor 2022, toi aziyar tarík loiyóre tara lekér de. Toi lekér de asé Mongdur mazé ziyán mosola óiye, ziba niki Mongdu uttore, Silhali zaga yiánot eriya. Toi yiánor mazé ziba niki mastor zadde mastor ni uggware kuf goijjé buli hoiyóre ziba niki Pempesuwe hoddé eriya tara ziyán, tarare dóri loi giyé goi, tarare demand gorér bout dilla hotá no leké na yar age. Toi yiánor sombonde tara koumi oti dahá de eriya. Toi tara zettór mazé Rakhine party, toi tara logi di tara Rakhine ókkol, tara koumi oti dahá de, basari prasana ókkol óibolla buli tara koumi oti dahá de. Toi tara koumi oti dahá de yián zodi hákikot zodi yián zodi hámaka tarare dóri loi giyé de yián zodi tara no dórile, oinno maincé gorér dórile yián ekkán mosola dilla. Lekin tara gorí aró tara loi zai aró tara goríbo de yián ekkán wada hát ói aró aiyér de kiyán hoilé, Mongdur mazé tara barbar zasé koumi oti tara goríbolla sawa. Te ér bútore Mogor bútore Mog ókkol bout dhíla asé, cóitani Mog ókkol asé, asé Rakhain ókkol beci. Te inor sombonde asé hotá hoité sailé asé beca beci hotá. Te itará asé eçé ek, dui, tin, sair, fañs loiyaré asé tará endilla, accá Allah loiyaré tará hotá ókkol hoiyé. Te accá Allah loiyaré ziín hotá hoiyé, inor sombonde tará hoó de ziín eçé lekaleki goijjé. Te itará manúic inore aijjó foijjonto eri no de. Te itará zasé peña, fonnar zasé future hálaf ói zargói. Tarár endilla goijjé de óile zasé ekkán unity háraf ói zargói, koumiyoti háraf ói zargói. Enten hoó beca beci leikké eçé. Te héndilla hókumotor hañsé tará lekédde, mani itarare eri dibálla, tuaibálla buli hókumotor hañsé añára aros gorír, mani toi Rakhainor zasé endilla community lla buli beca beci luksan ói zargói en hoiyére tará in hókumotottú modot mager. Yá baki diyo zasé tará hoitó sádde ki endilla zodi Bangladecor border mazé zodi endilla ódde óile in zasé tuaibálla buli asé Bangladecor kule zai tuaibálla buli dó zasé en hókumotottú zasé hámaka en endilla ekka gorón sa en hoiyére tará Mogor zasé ziba Rakhain Usom party asé, ibar torfóttu beca beci zor diyaré taráre lekédde. Te zor diyaré lekédde, ehón to lekaleki mazé tará bout dhíla gorí lekí aiyér, lekin eán hakikot hoddúr hono aijjó foijjonto añárar community ttu zasé ekkán hotá, zinna zasé gelde háilla ekkán statement foillam de, eçé tará no de yián zasé sabut diyé, ziyán niki Htwe Min Naingor zasé Twitter or mazé ekkán hotá leikké de, yiánolla buli yiánor mazé juab diyé en hoiyére zasé ekkán statement tuillé. Yá bade zasé aró community ókkolottu in juab don sa, lekin Mogor bútore zasé hondilla hondilla soksiyot Mogor bútore zendilla, Rakhain Usom party r torfóttu gelde háilla zasé uggúa, in tarár uggúa senior zasé soksiyot, onora deikkó 13 minit foijjonto hotá hoiyé de, koumiyoti hotá hondilla hodún hotá hoiyé. Te yá bade fura hókumotore zasé endilla Rakhain Pine Usom committee re tará endilla thaitong gorí hotá hoór, tuáñra yián sai no táikko en hoi. Te yá bade zasé aijja zasé statement niyalaiyére zasé itará ziyán niki dorhas hókumotor hañsé lekér. Te in beggún zasé tará, military ókkolore zasé endilla Bormar hókumot ziba Min Aung Hlaing hókumot asé, ibare direct zasé tará party r torfóttu thaitong gorer de endilla dahá zar diriya. Te party r torfóttu thaitong goron mani tará fura party ekkán koumiyoti dahá de Rohingya, mani tará hono elzamor hotá hono eçé honkka no leké, lekin tará hókumotor part or mazé zin modot sar hókumotore buzár dua. Te hókumotore buzár de mani endilla ekkán community lla buli endilla hóraf ór, endilla, endilla ór, endilla ór. Yá bade yó zasé, in zasé ekkán, Arkanor mazé asé endilla Rakhain ókkolólla buli asé, beca beci asé Rok ókkol mamala ói zargói. Te etolla buli asé, yiánore zasé joldir sáte zene fare ene pothok goríbolla zasé in hontara goijjé, gorí logiyé goi de itarare zasé pothok gorí niyalaibólla buli hókumotottú zasé beci beci zasé zor diya foribó, beca beci dorhar óiye, sis yiánore ór fikir goríbolla buli endilla hodún hotá tará eçé leikké. Te lekár mazé zasé eçé bout dhíla tará, Mogor zubanor mazé Moge to bout dhíla gorí hoór, lekin hókumotor hañsé zasé modot sar de endilla leikké diriya. Te tarár zasé endilla Rakhain Usom party loi de fúañti te logiyé de zasé endilla, mastor niyot de mastor zar zasé tarár family r torfóttu de héçagottú tíyaiyaré zasé endilla Rakhain Usom committee ziba asé íbaye zasé, ze tarár logiyé hí tarár family r torfóttu tíyaiyaré zasé tará hókumotor hañsé zasé, mani modot sar de endilla ekkán modu leikké diriya. Te in loi zasé Mongdur halotor zasé ehón tará, Mogor bútore zasé tará bout dhíla bafa sinta goittó sar. Oktor halote zasé yián hoddúr foijjonto ói fare hoddé, yián beca beci zasé torikar uore bafa foribó de hotá. Ar Rohingyar community ókkol, Rohingyar lekaleki zetará asé, tará yó zasé hámica inore ór fikir goríyaré zasé inor juab hámaka di faron sa, kessú hotá itará zodi ulla fulla lekédde óile in foijjonto zasé kabu gorí faron sa, Rohingyar community ókkolottú zasé in hámaka kiyal gora foribó. Ji, assalamu alaikum.